asno pirenaico gascón. Es una raza pequeña no muy fuerte, logrando cargar hasta un cuarto de su peso. Fue originado en Francia y utilizado para transporte y llevar cargas en cestas en su lomo. Actualmente es utilizado para exposiciones o presentaciones, para fines educativos, culturales o simplemente como entretenimiento. Su comercialización principal es la leche de esta clase. Es utilizada como suplementos o de forma entera para lácteos o confitería. Esto a pesar de no ser adecuada para el consumo humano debido al alto contenido en metales.